«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Наказывать. Яза биреү. Наказывать штрафами. Штрафтар менән яза биреү. Наказывать штрафами. Штрафтар менән яза биреү. В Башкирии с 20 декабря будут наказывать штрафами предприятия за непривитых сотрудников. 20 декабрҙән Башҡортостанда ҡаҙамаһыҙ эшселәре өсөн предприятиеларға штрафтар менән яза бирелә. В Башкирии с 20 декабря будут наказывать штрафами предприятия за непривитых сотрудников. 20 декабрҙән Башҡортостанда ҡаҙамаһыҙ эшселәре өсөн предприятиеларға штрафтар менән яза бирелә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».